Nijang Karbi Anglong arlo Phelangpi along alam ke aphuthak rat aning kipung chepaklangsi thurpak pen kachesong asai denglo. Halapu Phelangpi along PGR, VGR alongle along nangkedopi akeche aso atum aphan tharlevek nangpo. Lapen niphai 20 arni mate penap ke Karbi Anglong Autonomous Council pen bangso alongle along kedo a-Bihari atum aphan katharlevekji aphansi cheparai ponthip nangpo pusi kachesong ahong klam along pen rat atum kehang padopon. Non hetjong Phelangpi ahavar along PGR, VGR alongle along kedo a-Bihari atumsi ilitum akhei aphan lapu-an nangkachenek pike, ilitum akhei aphan nangkelang rop angthek binonglo pusi rat atum pen thurpaksi non malom kachesong asai dengponbomlo. Lasonthotsi patumi rong throksi along sitame rat thurpak pen armu chejeng akachesong dengponthulo. Non rat atum aning kipung ahut kachesong ahong klam along pen jasemet pen PGR, VGR alongle along kedo a-Bihari atum aphan ajat abidi pen non tharlevek nangpo. Lapen niphai 20 arni Karbi Anglong Autonomous Council pen kepha amei sitame eviction asai dengvekpo pusi cheparai thip nangpo pusi inut pen inut ningjepon rentilo. Same PGR, VGR, PGR pute Professional Grazing Reserve pusi pupo, lapen VGR abangke Village Grazing Reserve pusi pupo. Pulo tangte laso adim along ke illegal encroachment si nangpuiplaklo. Sa labangso illegal encroachment sitame latum voting rights dokok abangke nelitum Karbi akhei pen sitame manghumeme alamlo. Athe illegal encroachment pute aron ri pen nangkedo atum kosonsi latum voting rights ajakong longloklo? Lake political ale kacho-en aphan ma? Karbi Anglong arat akemang ke lahelo, PGR, VGR along kedothip a-Bihari aso mate Bihar pen, UP pen kevang Bihari atum aphan prapjin pen tharle nangji. Lasi laso tharlele tik ke nelitum Karbi arat mate Karbi Anglong arat ke ansose si amethur bomji lo. Pherangke pen karjuponthu ahut halapu Karbi Students Association anat pen kaningjeponthu ke, ilitum methang adim alongsi lapu-an nangkacheplang ke ningduk meme alam binonglo. Lasi non labangso akachesong ke PGR, VGR alongle along kedo Bihari atum aphan tharlevek nangpo. Methang alongle aphelang apharman ke nepran tame chipidetji pusi ningjepon renti. CM, EM, MP, MLA atum aphan ta lele sita pele nangkokpo. Latum jongsi rat aphan kacharipon, longri havar khei chinghonduk pu pen alangtum keklem kedam athik pulo tangte pini ason ilitum ke evi eri evi phik klo jokphlot nangji, klo kledet nangji, ba pho jokphlotji apotlo. Sita keklem kedam pen kechokche angton, dak kechokche kedokoksi pini itum khei atum kesung la-an kachechak nanglo. Halapu nimarli atum setame bangso kachesong along chetodun rentisi PGR, VGR alongle along eviction asai dengde tekan ke chesongdun thipji. Lapen nepran tame padam nang pusi ningjepon renti. Halapu Bihari anglum along kedo a-Karbi atum tame jasemet kedo kethak akesung alam aphuthak kachethan ponthu alamthe non ilitum arjupon sinang. Lapu vanglo Kheroni Charli, lapu dak Bihari chang compare lo. Lasi dak ilitum kedo dak abang Karbi atum sungpik. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.